mày mà rốt rốt lôi mình tên luôn. Ô bị đổ bò đi lên cỏ đánh cỏ đánh cỏ đánh mình thông đôi trông tay bị phun đôi xanh. ខ្ញុំបាទមានក្រុមហ៊ុនបុកដោមួយអ្នកនរគ្នាអាចតាក់ទងទៅបាននេះបាទក្រុមហ៊ុនបុកដោយ៉ាយ៉ាបាទក៏មានចំណាយមានពេកផងដែរបាទបាទធ្វើវីដេអូធ្វើអីហ្នឹងប្រហែលឆ្នាំហ្នឹងធ្វើវីដេអូតាំង2018ជិត2019បាទតែអត់ធ្វើមានអ្នកមើលច្រើនអាហ្នឹងវាមូលហេតុអីដឹងអត់មូលហេតុយើងអត់មានអីថ្មីថ្មីចាយឲ្យគេមើលមែនទេមូលហេតុអីមូលហេតុបងប្រាប់រហូតមូលហេតុអីមូលហេតុអត់ហ៊ានយ៉ាបយ៉ាបយ៉ាបហ្នឹងហើយមូលហេតុខ្ញុំអត់ហ៊ានដូចការខ្ញុំទៅកញ្ចេះខ្ញុំបានធៀម vlog តាំងពីរតនគិរីដល់នោះមនុស្សច្រើនពេកដល់ពេលទៅធ្វើឲ្យខ្ញុំកោចចិត្តខ្ញុំអើយឈប់ធ្វើវីដេអូអត់ហ៊ានអត់ហ៊ានគេមនុស្សច្រើនអត់ហ៊ានភ័យខ្លាចហើយធ្វើវីដេអូហ្នឹងប្រហែលឆ្នាំហើយ4ឆ្នាំ5ឆ្នាំហើយបាក់ដែរអញ្ចឹងទៅព្យាយាមកែប្រែចាប់ផ្ដើមហ៊ានហ៊ានម្ដងតិចម្ដងតិចបាទយ៉ាឥឡូវបន្តវីដេអូហ្នឹងបាទអូខេអរគុណច្រើនមេខ្ញុំកំពុងគិតឲ្យបារម្ភថាអត់ដឹងធ្វើវីដេអូពីអីទៀតត្រាប់តែចាំពេលបងប្រុសឡាចេញបទចម្រៀងមកពី10ថ្ងៃមិញហ្នឹងខ្ញុំគិតថា reaction ទៀតហ្មងទៅបើចេញបទថ្មីយ៉ាងហ្នឹងថ្ងៃនេះបទបងប្រុសឡាដែលមានចំណងជាថាឡានទំនើបអា Super Car Official Lyric Let's go to the reaction យកឃើញយ៉ាងណាយ៉ាងណីចាំយើងស្ដាប់ពីអត្តន័យអរគ្នាត្រៀមចិត្តត្រៀមអារម្មណ៍ត្រៀមជាត្រៀមភ្នែកត្រៀមដងបើកចិត្តស្ដាប់យ៉ាងអរគ្នា Let's go let's get it Okay លឺសម្លេងមនុស្សដើរបំរាម18បូកមិនមែនប្រភេទអប់រំអីយយដាក់ធំធំយ៉ាងហ្មងអូវ៉ាវអូសម្លេងសុខខាវវ៉ាវអត់មានបានបើកបោតែខ្ញុំបើកឡានស្ទាត់ឃើញមិនមាត់មិនមាត់អូជិះមិនមាត់ឃើញគុំខត់ជីកិច្ចឡងសរត់ស្រីស្រីចង់ឡោមពត់បត់មកខាងឆ្វេងមកខាងឆ្វេងមកខាងឆ្វេងគេឃើញសញ្ញាគេមកថាជាអ្នកលេងជួយចិត្តលេងឡានជួយចិត្តលេងតែសំលេងជួយធ្វើភ្លេងបត់ក៏លេងបត់ក៏លេងយេអូត្រូវគៀកឡើងហើមដូចឡានអូឌីអូហូអារម្មណ៍បងលឿនជាងឡេមបឺគីនីវ៉ាវប្រហែលស្រួលជិះជាងឡានហ្វឺរ៉ារីមឺសេឌីផ្លូវឡើងអូអីតែគាត់រីវ៉តទៅតែសុខាទាំងអស់ហ្មងបាទកប់សេរីតែម្ដងបាទតែសំខាន់គឺអាតវើកនេះបាទអូយក៏មិនធម្មតាដែរបាទជាមួយនឹងស្រីស្អាតពីរនាក់បាទសិតសិចស៊ីទៀតផងបាទលក្ខដូចជាសរសៃមីកងមីគីយ៉ាងម៉េចក៏បានហាត់ប្រាណលើប្រាណចិញ្ចើមគូឡើងហងហោះឡើងដូចឡាន Porsche អូយសំរងពាក់អាវចិញ្ចគូដងសាច់ឡើងស្រស់តាក់ទិញចិត្តកំឡងបាល់ចង់លិចលើកោះទិលេងក៏ដាច់ក៏ដាច់ក៏ដាច់មិនធំដូចភ្នំទៅពីពូនដូចខ្សាច់មិនដូចមរកាំងមិនរឹងដូចចាក់ស្មាញ់ឈប់ឈប់សំដាប់មកទៀតសិនគូដងសាច់ឡើងស្រស់តាក់ទិញចិត្តកំឡងបាល់ចង់លិចលើកោះទិលេងក៏ដាច់ក៏ដាច់ក៏ដាច់មិនធំដូចភ្នំទៅពីពូនដូចខ្សាច់មិនដូចមរកាំងមិនរឹងដូចចាក់ស្មាញ់ទៅលេងកោះដាច់កោះដាច់កោះដាច់អ្នកនេះសាក់ត្រឡប់ពាក្យនឹងមកវិញមកកោះដាច់កាច់អអើយមែនមែនជាងមិនហាមក្មេងក្រុម18ហាមបានស្ដាប់ហ្នឹងអូ my god ទៅលេងកោះដាច់កោះដាច់កោះដាច់មិនស្អីជំទុនដូចគ្រូជ្រោបាញ់អូបើមិនស្មានទុំធំមិនតូចមិនធំប្រមីនីខូបើគុំខូអូ my god wow នេះឡើងលេងលេងចង់ស្ដាប់ហ្មងនេះអូយគុនប្រយ័ត្នលេងធ្ងន់បងឡើងដូចហាមមើលចង់ឃើញអូនធ្វើជើងដូចស្លាប់នេះអំបើអូអូបើមិនយល់មើលទ្វារឡានតែស្លាទៅអូបើកឡើងលើចេះសម័យមុនមុនលេងឡាន Honda សម័យម៉ាក់ប៉ាជី Toyota មិនសូវមានលុយជី Corolla ណែមានឆ្លៃថាចង់ជីលុយស៊ីចំណែកបងវិញមិនសូវដូរដេញចូលចិត្តជីខុសគេមកពេញអូមើលណែ Cadillac We can make love
chẳng lan nắng chui cái carry lag nắng mến. Mà bạn đi còn hiểu không? Mất sức là lan tầm nước nó mỏ. Đôi chân nó chưa lan tầm nước nó mỏ. Super khá đó. In the back. Bị đổ bó. Viên được lấy lan tầm nước nó nắng mỏ. Này, bênh cho tầm lan nữa. Ý miệng gì close đi. Em bong ơi bong trong dục ôn phơ chưa BM mình mình BM đã bao giờ mình tung pi đôi score cao su tục ôn đôi chi anh tân nu thưa mấy lần suối thua lần khui like a bunny sạch rốt lùng cho bê đùng like a bunny yay lần mới mấy cái bay up cay lần mới chăn bong thuyền tung sai hiện đã vô cay bong thua chi thôi hiện đã vô đạn lên cái Volvo race My bro, bro, loi mình tên không? Oh my god. I wanna wake up in Bugatti. Trong cao cực lan kênh nơi của bài Niri. Yay. Mình trong chấm nai bên liệt bốn ba niệm tì. Trong cao cực lan kênh nơi của bài Niri. Một mùa đợt Bitcoin. Girl pass me a joint. Lươn ôn cát mình toàn. Si chốc khó chôm non. Thêm mà bọn. Sạch nâng sạch. Thì kết khí niêm mạch lưu chìm cô lon. Oh my god. Chanon pi mun bong chi si clo chanon min shok on chi apollo sri cha si kong ko moto ru som te sok men aplok ne da tay ru do chi bech ai kom tik puok ka wai ru ning rin hit bom pien chi si thai ru do chi tuk kom wai rut do chi prai on ko on cho con cũng ơi khó chạp với mà quay đã mà đáy thọt mà bó chạy ra mà bình đưa bố đẹp linh lên bàn tay một bàn kia quát cảm thấy cổ mông bông ư mà chọc ơi trô kia làng ham đôi lan ô đi à rong bông lương chính lem vừa kia nì bro hai xu chết chết bằng đàn vừa ra đi vừa xê đi phần làng à lẹ đôi chia xó say mi còn mi kì giang mách có bán hát răng ơi răng dừng lại mười máu thì đôi bông pro la beat by pro la chuẩn bị nâng thi giá mình chỉ master thi giá artwork by fy lại đi video pro la và đồ tg tv vào cọp sợi mong bóng ôi bóng này cọp sợi mình tên mong đặt bóng này hay mày làm tha đi chơi bóng chua nó mấy clip nó khéo cái thằng nó có đại bài như vì chăng á nhưng tao lấy từ bóng lúc tim mũi hot mong hay mày làm tha em sẽ mình tên beat chỉ mũi nâng ở vì sao cứ bịa bịch này cả từ c lại được bảo quản nâng cứ lôi mình tên mong riêng rõ mong sự một phi lan thằng nếp hay chỉ mũi nâng cao phải tiếp lan đi tới chỉ mũi nâng đi đi ấy ấy em như chút chất mình tên mong phần đã gọi được tha nâng đôi có đạo một rám nhá mà không anh còn đậm bảy chín năm ấy cũng đạp cái vía mình toàn lo thì tại nhau ở đây nhau phải bảy chín năm ấy ai sẽ đạp bạn ta bóng bồn nào khi vô khơi nhà chụp cả reaction mới nấy comment càng cao mình đẹp mũi vô khơi nhà chụp ba chụp điện mới nấy có comment càng cao mình đẹp mũi phong đá khi mình ăn comment là bóng bồn nào khi nấy ta bóng bồn nào khi nào khác đại ban bơm bê tông đi tạm đam rồi đã chop comment comment là nhóm bạn đang đội khi đại nhóm trang giấy bật thêm tí chụp cả reaction vào nhóm về thì nhóm ăn comment tới khác không comment ha nhóm mấy con giấy chờ mày có hai giấy mạn bắn hai to tiền tử hai comment comment khác ha bong cùng giấy tít tít pe cùng làm tít cùng làm tít cùng hai giấy chân bóng ra vào du làm hiện du tít hai trăm sáu hai giấy giấy chờ đi tử bà chân cứ tha riêng anh ai tam toàn thế mình đừng mình nè mà ai cọp chân mình đừng rôpon nè ai bàn thế nè lấy chồng che nè lấy chồng cho nhóm sùng nong po chơi vinh sau mong bộ nọ này vô bị nhom vinh và xin đi nhom đồng rơi chơi tam mong bộ nọ này cứ mình rơi thì nhom đồng rơi tam nè này vì muốn nhom chơi yên phơi nhom chơi yên tam còn nó phải là nhom tam mình nè này nè đâu mà còn mình chơi vinh chẳng hôm nào lấy tự nhiên mẹ chơi tha thứ ấy đây chơi bị nhom hay dừng không bộ nọ này đang vô bị nhom vinh bạn mình là bạn đang ai trong video dẫn cho bạn đi reaction ngay thì pram video thì pram này trở lên cho bọn nhom thì chụp lên ngay ai tiết toàn đăng video tại thế chăm tới rồi mơ hai bên chơi bóng ôn trăng nhưng mà để action từ bóng ná không lấy cầm bóng gần cao máu nhưng đồng chơi dân phơ video nhưng mà ngày mua po chỉ riêng ra phần mau phần pha là nghiệt bạn miền bóng ôn khác còn châu tới trăm nhưng du pay còn chơi tiếp du mẹ ai du mẹ mà cách hai video khi đã premiere cho mau phần pha là vì chơi nhảy chơi để chơi cái món á bà như mình tập đăng tiếp bye bye ôn ôn cái mẹ ca chui thoi ngay đi bye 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 bye